Nyan meunan cit lôn peugah bak droeneuh. Uroe nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn ingin stik bacut teuntang Darwis Jeunieb. Teuntang jak u rumoh, watée ngejek-ngejek Muzakir Manaf. Peue han ngejek di bansa Aceh Muzakir Manaf, teumasok gata, Darwis Jeunieb. Lôn ureuëng Peureulak, ureuëng Payam Ligo. Meunyoe peureulée jak, jak u Peureulak meurumpok ngon keuluwarga kamoe ju. Beukaturi ureuëng Peureulak dan beukaturi ureuëng Payam Ligo, Darwis Jeunieb. Awak kah Darwis, Partai PA dan Partai Muzakir Manaf, Malik Mahmud, Doktor Huzaini, awak kah peunipu, peunipu, peundusta bansa Aceh, upeugah. Ha? Meunyoe awak kah beutôi-beutôi ka neuk jalankan UUPA ataupun perjanjian MoU Helsinki, dari awai awak kah ka jipeujalankan. Ha? Bak lôn na butir-butir MoU Helsinki. Dokumen tekenan Malik Mahmud. Bak kamoe na ata nyan. Jadi awak kah bék lé gaseumeungeut bansa Aceh. Bék lé kajak pupok-pupok bansa Aceh ngon pusat. Seubeutôi jih nyan, nyang peungkhianat awak kah. Seubeutôi jih, pusat dan pihak keulhée MoU Helsinki ka ibi, ha? Ka ibi undang-undang, saboh undang-undang keupeuntengan rakyat. Ha? Seubeutôi jih watée Muzakir Manaf jeuet keu wakil gubernur masa Doktor Zaini nyan, awak kah ka geupeujalankan mandum kan keupeuntengan rakyat bansa Aceh. Tapi hana saboh pembuktian nyang awak kah peujalankan di bumoe Aceh nyoe. Teumasok Malik Mahmud, peungkhianat bansa. Dalam perjanjian MoU Helsinki, Malik Mahmud setiap 5 thon sigoe tuwah gantoe, hanjeuet jih duek. Nyoe keu 20 thon iduek Malik Mahmud sebagai wali nanggroe. Ha? Dalam perjanjian MoU Helsinki, 5 thon sigoe Malik Mahmud tuwah gantoe. Gantoe Malik Mahmud u ék ureuëng laén. Seubeutôi jih istana nanggroe di Banda Aceh nyan, ulama soe peuduek, kon Malik Mahmud. Sabab perjanjian MoU Helsinki adalah perjanjian antara tsunami. Meunyoe hana tsunami, awak kah han meurumpok. Saboh partai PA nyan, partai nyan adalah partai ijok di pusat. Karena awak kah harôh koh budé, peugah perjanjian koh budé, ya kan? Meunyoe hana tsunami, meunyoe awak kah hana didamé antara dua pihak GAM ngon RI, bantuan tsunami hanjeuet diintat keunoe u Aceh. Jadi didamé awak kah, lôn ureuëng GAM cit, didamé antara awak kah ngon RI, koh budé deungon syarat ijok saboh partai keu awak kah. Dan keududukan Teungku Hasan Tiro, wali nanggroe, icok bak Malik Mahmud. Nyan 5 thon sigoe tuwah gantoe. Inoe Malik Mahmud ka iduek 20 thon. Awak kah reuncana ingin menguasai Aceh. Aceh nyoe kon ata ma awak kah, awak PA. Beuh, na muphom. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.